Ijelo losasazo i-SABC lisendleleni lokwenza ingeniso kungekudala kwaye elijelo liye linciphisa nemali eliphulukana nayo nyaka na nyaka. 2 fiscals ago we were at over 500 million, so now we are actually standing at 201 million, which is a progressive reduction in terms of net losses, and that indicates the degree to which we are now moving closer to breaking even and being profitable. Omnye umngeni kukulungisa iincwadi zezimali ukuze kulandelwe imithetho yezimali elawula elijelo. In the current year, irregular expenditure only amounted to 91 million rand. It has come down from over 600 million rand about 5 years ago. I-SABC kwalungiselela nokufumana ibhodi entsha ngokuba umsebenzi webhodi ekhoyo ngoku uyaphela ngale mpelaveki. The board term is nearing the end. In fact, our term ends on Saturday, and we've prepared a comprehensive handover plan that will then be shared with the incoming board as part of their induction. I-SABC ithi ikwathetha-thethana rhoqo nesebe lezimali ukuze elijelo liqinise ulawulo. Xolelani Philip, SABC News ephalamende.